Duhdawtmi nu le pa u le nau, tufang kan Khristian khawvel ah theihlar zet le ngaihven hlawh bik ti sehla a sual lo ding ih, Charlie Kirk ih thih thu thawn pehpar hin hngong a nei zet. Curuangah kannih khal in a thusimmi tete pawl, tuihlan ih thu an rak cuh awknak pawl siseh, a nupi thawn innsang thu siseh, mino hnenih thu an cahmi thu pawl, kan mino ṭhangthar pawl hrangih ṭhahnem santlai zet tiih kan ruahmi pawl kha run tisuah thei vivo kan tum ih, cumi ah zarh khat ah voi hnih lo le voi thum hrawng hi tisuak thei sehla tiih kan tumtahmi si. Nan hrangah hlawknak a thlenpi ding tiah ka ruahsan zet. Kannih khal in a thu pawl kan ngai rero tikah hlawknak tampi kan ngah a si. Cuih thu pawl cu hlawmnak nei aw peh vivo ding kan si ruangah ka Facebook hi like le follow rak tuah cio uhla, cutin YouTube lam khalah ka rak thlah ding. Kan video pawl tla hmun dangdang ah in rak share sak vivo dingah kan lo sawm. Tuiṭum ahcun Charlie Kirk le a nupi Erika in mino hnenih thu an cahmi, anmah ih nunram hmang rori in mino hnenih thu ṭha taktak an cahmi pawl kan Chin ṭong in kan run tisuak ding a si. Kan zatein kan rak ngai cio kei uh. Ziangtin ha kawhhran le conservative cangvaihnak in fala no tete pawl le nupinu no tete pawl hi kan nunphung hnaṭuannak ṭuanvo pawl ah a hipkir sal thei ding? Ziangtin cu pawl cangsuak thei dingin mipi in kan ruat khawm pei? Ka ruahnak ahcun himi hi kawhhran ih hna a si ka ti. Kawhhran hin Titus bung 2 hmangin nupinu no tete pawl hnenah Baibal ih zirhmi khawtlang nundan zirh hai sehla ka duh. Elizabeth Elliot ih ṭongmi ka thinlung ah a rung lang. Nupinu ka si ruangah zumtu ṭha le zumtu diktak ka si phah lo. Cu aiin zumtu ka si ruangah nu danglam ka si phah sawn a si, tiah a ti. Cun Baibal ih in zirhmi theih khal a ṭha. Nang cu na pasal ih phutmi nunau na si. Pathian ih siter dan vek tein ummi nunau si aw. Nunnomnak hi lenglam in a hawl kher a ṭul lo. Pathian hi caan tuahtu a si. Caan ka nei lo ti vekin thu ṭha lo ruat pang hlah. Thinhnangam tein um awla pasal cu na tong tuk ko ding. Pathian in tikcu caan remruatmi a nei. Cucu na hmuh thiam ve ka zum. Mino fala tlangval pawl nan theih ringringmi ṭongkam cu, "Khuiah so nupi pasal ka hmuh ding? Ziangtin so nupi pasal ka hmuh ve ding?" ti a si. America puaipi umnak ah a si kei cu. So you never know. Ka theih ka zum, nan theih lo tla si thei. Hmanseh, na theih dingmi ih thupi zet pakhat cu, a danglammi tiva leuh ding ih a lo bawm theitu umnak hmun ih um hi a thupi a si. Cuih hmun cun na nunnak ah nangmah lo duhdawt taktaktu a run kenglut ding a si. Cuih hmun cu na sinak le na sidan lo cangsuaktertu hmunram a si ding, a thupi tukmi a si. A dik, tlangval pawl hnenih thuron pakhat ka lo pek duhmi cu mipi tling vek, nauhak vek le pacang vek ih um dualdo kha a ṭha lo, bansan thlang uh. Hiti vek hin mi thinlung nan neh thei lo ding. Erika khal in a lungkim ka zum. Hiti vek mizia hi nunau in an uar lo. Zu ziangzat na in thei ti vek, rittheih si ziangzat na hmang zo ti vek, le nunau paziat thawn nan it tlang zo ti vek pawl khi uar tlak pakhat hman an um lo. A thupi sawnmi cu na sungkua na bawm thei maw, na cawm thei maw, na ṭuan khunghar na ṭuan thei maw, lo le na ṭuanvo na hlensuak thei maw, nun timi harsatnak ramah hiti vek pawl ka pahtlang thei kem? Kan thil tuahmi cu naute dinhmun ah um hrih duhnak le nom hrih duhnak tiang lawng a thleng thei fang. Fala le tlangval pawl, nanmah le nanmah ah beiseinak tam deuh nei uh. Mipa pawl, tu ai ih tam deuh ṭuanvo ṭuan thei dingin zuam uh si. Cucu nan ti thei tuk. Thusuhnak ka tuah ṭheumi cu ziang ruangah zurit hi nuam nan ti tuk lawmamnak san a atthlak zetmi lungput a si. Zu nan in duh asile a ngah vun ti mai ko sehla, dan ih a kham lomi a si ruangah cumi thu ah dan le dun lo tuahsak ka tummi a si lo. Hmanseh, zu nan innak san fumfe tein in sim uh. Nan hrangah ṭangkainak a nei maw? Hlawhtlinnak a lo pe thei maw? Hitiin sim bet ka duh. Hna ropi ṭuan theitu pawl khi zohhnik uh. Conference ih ra suaktu pawl khi nanmah vek an si. Asinain zu an in lo. Carson siseh, Donald Trump siseh, zu an in lo lawlaw a si. Ka sim bet duh. Zu in nan duh asile in ko uh. Asinain ṭuanvo cu nanmah in mawhphurhnak nan lak a ṭul ding. Kei cu zu ka in lo. Cuti ka ti ruangah zu in lo hin mi a tuah ṭha ka tinak cu a si lo. Zu na in lo le thil ṭha tampi a suahter, zing thawh a nuam, zangkhai tein a thawh theih, cule vete na tuahmi a fumfe vivo ding, na harsatnak thu ah na khuaruahnak tla a felfai vivo ding, na taksa sungih na thunmi thil pakhatkhat ruangah na ruahnak le Na nunnak ah sunralnak a thleng pang ke maw ti vek thinharnak na nei nawn lo ding. Cu lawng a si hrih lo, tangka tampi na hlawh sawn a si. Mihrek cun tangka ka nei lo an ti. Asinain zu innak hrangah cun an hmanmi tangka hi kar khat ah ziangzat meng ha si ding a tam tuk. A taktak ahcun sumpai tampi an hmang a si. Ruahban lo khawp ih tam in an hmang a si. A thupi zet ka timi cu hi ralpi donak hi na taksa le na thinlung karlak ah a um. Na tuah duh caan ah na tuah ding maw ding lo timi ralpi do awknak a si. Curuangah si Pathian in a daan pawl in peknak san. Hi daan pawl hi Jesuh Khrih in khihhmuhtu zirawknak tlawng a si. Zohhmanh uh, daan hi kan ṭul lomi a si. Asinain kannih cu kan tisa duhnak kan thlun, kan thinlung kan thlun, kan tuah duhmi kan tuah, kan duhnak, kan phurzawng pawl kan tuah duhnak hi kan control thei a ṭul. Cutivek cu hlawhtling pawl ih hminsinnak tacik, ṭhatnak, diknak le mawinak ti pawl an si. Cu lawng si lo, nang cu si lo, zu na in luan ih na ri a, cutin zinglam nazi 3 ah emergency phone kotu na nei thlang, a lo duhdawt zettu na lo ṭul ti a si. Cucu thil ṭha lo tak a si. Ṭhimnak ah zu na ri a, midang na to ciamco, cutivek cu ka hrangah thupi lo zet an si. Taktak ahcun midang kha zianghman ah na rel lo tinak a si. Zu na rit lo a si ahcun ka veng hnen, ka rualpi, ka innsangnu, ka naunu ti vekin ka lo bawm ding, ziangtik lai khalah. Thusuhnak ka don ṭheumi ka lo ruah ta ding. Pacang na si zo si khawh, pacang note fakhat nei zo pawl lo le a nei zikte pawl hnenah ziangmi thuronnak le thazaang pek na duh hai? Awle, hitin ka sim duh. Baibal ih zirhmi pa ih ṭuanvo theih hmaisa bik ding a si. Pa ka sinak kum 2 le a hrek a si thlang, kei khal ka zir rero lai. Na no lai, hmanseh fanau na neih tikah na fale pawl kha taksa ah, thlarau ah le ruahnak lamah na kilhim a thupi, innsang ah seh, leng ah seh, caan pek ding a thupi tuk. Na fale hrang ai hnaṭuan thupi le ṭuanvo tum na nei ding a si lo. Asinain cawmtu pa na si vekin na nupi in sumpai lamah thinharnak nei lo dingin na zuam khal a ṭul ding. Cuti na ṭuan thei lo le nan ṭuan tlang a ṭul ding. Curuangah mipa pawl ka lo cah duh. Nan nupi in sumpai lamah khopkham a neih ta lo ahcun video games, sport le nan phurzawng thil ti vek men ah khan nan caan khawhral men hlah uh. Ka vun rel bet ding, innsang sumpai thu ah himi na hna a si. Nupi in a duhmi a nei, a duhmi a lei, na fale pawl in an duhmi an nei, an ngah dingmi a si. Tonawk lonak a rei si, beer dawr ah kan feh ke cu nan ti ka thei ṭheu. Innsang cawmtu pakhat ih tuah dingmi thil a si hrimhrim lo. Innsang pa bik ti ih kawh le hlawknak hmuh nan duh fawn si. Curuangah ṭuanvo cu ṭuanvo a si. Innsang pa ti cu ṭuanvo tampi nei tinak a si. Pacang no tete pawl hnenah ka sim bet duh. Erica hi nan theih vekin himi program ruangah lamhla fehtu a si. Asinain hiti nan ruat tla si men thei, sumpai tampi ngah thei pacang vek si ka duh. Hna ṭha ka nei duh ve, zingten tho ih zan sim ah itin dinhmun sang ngah ve, innsang ah sumpai harsatnak le buainak um ve lo si kan duh tla nan ti men thei. Thil ol ai lo zet a si timi ka thei fiang tuk. Cuti ding cun innsang ah sumpai harsatnak a um lonak dingah kei khal sumpai hmang loin mi ai in hna ka ṭuan a ṭul. Ruat hnik aw, pacang pawl cu cak sinsin le ṭuansuak sinsin ih hna harsa khal ṭuan thei dingin nangmah le nangmah khal hna thuah hnih thuah thum ṭuan thei dingin na zuam a ṭul. Zanṭim ah leitlun hmun tinkim ah vakin zuam rero a ṭul. Cuti lawngah na innsang na cawm thei ding. Hi zawn ah thil pakhat ka lo hmuh duhmi ka nei. Fate na neih tikah nau kan neih hlan hmanah hna ka ṭuan bang zet zo si khawh tiin na thinlung ah suangtuahnak pakhat a ra suak ding. A si, innsang cawmtu cun leitlun kili thleng khawp ih hnaṭuan na huam a ṭul. Cu lawng a si hrih lo, na ruahban lo tiang ṭuan dingin timtuahnak nei aw. Cucu na hrangah thupi bik le na ṭuanvo a si.